Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala karena diberi hidayah oleh Allah untuk diberi pahala oleh Allah dengan kita berada dalam majlis ilmu, majlis zikir, beriktikaf di rumah Allah menjadi tetamu kepada Allah. Mudah-mudahan masa yang kita lalui di rumahnya Allah dipelawa oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan rahmah dan juga dengan maghfirah, dan dicatat nama kita dalam golongan orang-orang yang husnul khatimah. Amin, amin, Allahumma amin. Dalam surat Maryam Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di muka ayat yang ke-66, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa yaqulul insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya awala yadhkurul insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku syai'a fawarabbika lanahsyurannahum wasyayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya thumma lananzi'anna min kulli syi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'itiyya thumma lanahnu a'lamu billadhina hum awla biha siliyya wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiyya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiyya. Dijelaskan tentang beberapa golongan orang yang mengingkari hari kiamat atau mengingkari hari kebangkitan. Di dalam Al-Quranul Karim ada diceritakan tentang golongan-golongan yang ingkar akan hari kebangkitan. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. Mereka memberi perumpamaan tentang mustahilnya kebangkitan itu dengan membawa tulang yang sudah kering daripada tulang binatang dibawa kepada Rasulullah. Katanya, Tuhan kamu boleh membangkitkan mayat yang sudah jadi tulang seperti tulang ini, kemudian diremas tulang itu. Wahia ramim, ramim itu dihancur macam itu. Tuhanmu boleh bangkitkan balik macam ni? Kata Abu Jahal bertanya kepada Rasulullah, ya ini mana mungkin sudah jadi debu, la daging, wala kulit, wala apalagi tulang rapuh, diremas pun juga jadi debu. Boleh ke bangkitkan lagi engkau punya Tuhan? Kata Abu Jahal mengatakan kepada Rasulullah, kata baginda Rasulullah, Tuhan aku boleh bangkitkan kamu walaupun sudah jadi tulang. Setelah kamu dibangkitkan, kamu akan dimasukkan dalam neraka. Kash terus bagi kepada Nabi SAW. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Katanya, وَيَقُولُ الْإِنسَانُ أَإِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا. Mereka berkata, manusia mengatakan, saya kalau mati, adakah saya akan dibangkitkan? Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, أَوَلَا يَذْكُرُ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا. Yang bertanya tadi tak ingat ke sebelum dia dicipta itu di mana dia? Macam mana dia boleh ada daripada ketiadaan? Macam mana boleh terbentuk dalam rahim ibunya? Macam mana boleh dalam kandungan ibu boleh terbentuk? Ada urat, ada daging, ada otak, ada mata, ada telinga, ada hidung, ada lidah, ada anggota badan dengan lengkap dalam kandungan ibu. Tak ada siapa yang buat pun, dia tertakwin di dalam. Tak ada unsur manusia yang buat. Manusia hanya boleh letak sahaja. Sama juga dengan tumbuh-tumbuhan, dengan tanaman. Aantum tazra'unahu am nahnu zari'un afara'aytum ma tahruthun. Tidakkah kamu berfikir apa yang kamu tanam? Siapa yang tumbuhkan tanaman? Bukan petani. Petani hanya letak benih, kasih baja, kemudian dijaga supaya tak dimakan oleh serangga. Siapa yang kasih tumbuh-tumbuhan pokok durian yang ini tumbuh 90, yang ini tumbuh 5? Siapa yang tumbuhkan tumbuh-tumbuhan pokok yang berbeda? Apple pokok ini sekian banyak, yang anggur sekian ini sekian banyak. Siapa yang tentukan? Biji itu berapa yang siapa boleh tentukan? La petani wala siapa. Hanya satu saja, Allah Subhanahu wa taala. Tapi manusia banyak kufur.
hanya dapat berpikir mustahil kepada sesuatu yang sudah hancur, tidak berpikir tentang dirinya macam mana dia ada. Kata Allah Subhanahu wa taala, kamu tak pikir ke kamu sebelum ada ini di mana? Macam mana kamu ada? Takkan bim salabim jadi manusia? Anna khalaqnahum min qabl wa lam yaku syai'a. Kamu dahulu tidak ada. Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun syai'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafura. Sampai diberi nama surat dalam Quran, nama surat insan, agar supaya manusia sadar macam mana dia ada. Sebahagian orang menyikapi tentang hari kebangkitan, tidak mengingkari hari kebangkitan, tetapi dia menganggap jauh hari kebangkitan. Bila diingatkan tentang hari kebangkitan, tak tergerak hatinya untuk bersiap sedia hari kebangkitan. Bila diingatkan tentang hari kiamat, tak tersentuh untuk prepare hari kiamat. Ini bahagian daripada mereka bukan kufur kepada hari kiamat, tetapi tidak mengambil hikmah pada keimanannya akan hari kiamat. Golongan ini disebutkan oleh Nabi SAW golongan orang yang bodoh, orang yang tidak guna akal. Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdas, yang cerdik adalah orang yang bermuhasabah, beramal. Untuk apa? Untuk petik buahnya selepas kematian. Ini cerdik. Walaupun tak ada gelar profesor, walaupun tak masuk university, walaupun tak pandai dalam bidang IT atau bidang apapun juga yang belajar di university. Mungkin ahli masjid saja hari-hari. Mungkin dia punya kerja membersihkan masjid, walau bersihkan sampah di tepi jalan. Al-kayyis, orang yang cerdik pandai, adalah orang yang dia beramal dan ingin petik buahnya selepas kematian. Hadza clever, hadza syatir. Ini pandai, cerdas. Wal ajiz, orang yang lemah, orang yang bodoh adalah man adba'a nafsahu hawaha wa tamanna minallahil amani. Orang yang ikut hawa nafsunya, ambisinya, cita-citanya, menyimpang daripada panduan dan bimbingan Tuhannya. Namun begitu, saya ingin masuk surga, saya ingin dapat firdausil a'la, saya ingin dapat bidadari, saya ingin dapat istana. Mana boleh. Man zara'a hasada, yang menanam pasti menuai. Kalau tak tanam, apa yang akan dituai? Bukankah kita akan menganggap orang itu bodoh kalau menuai tak ada yang tanam? Dibagi tanah, tak ada yang tanam, kemudian petik macam ni. Kan orang tak waras. Wahakada perumpamaan yang diberikan oleh Nabi SAW tentang orang yang cerdik, pandai dan orang yang bodoh, yaitu diukur dengan keimanannya kepada hari kiamat atau hari kebangkitan. Adapun orang yang ketiga, di dalam menyikapi hari kebangkitan, menjadikan kaedahnya dalam hidup demikian, katanya, "Ish fid dunya ka'annaka ta'ishu abada." I'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abada. Buatlah kamu untuk dunia kamu seakan-akan kamu akan hidup sepanjang hayat, yakni selama-lamanya. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Tapi beramallah kamu untuk akhirat seakan-akan kamu mati hari esok. Macam mana kita nak mempersiapkan beramal untuk dunia seakan-akan hidup panjang, atau beramal untuk akhirat seakan-akan mati pada hari esok? Artinya jangan sampai dunia melupakan akhirat. Berusahalah semaksimum mungkin untuk dunia, tapi jangan sampai menggagalkan keduniaan untuk akhirat. Wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Bertuntutlah daripada apa yang diberikan oleh Allah untuk akhirat dan jangan lupa bahagian kamu untuk dunia. Ada beberapa wasiat yang diwasiatkan oleh Jibril kepada Rasulullah. Katanya, ya Muhammad, hai Muhammad, i'mal lidunyaka aish fid dunya ka'annaka ta'ishu abada.
Hiduplah kamu di dunia seakan-akan kamu nasihat Jibril kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Rasulullah, "I'mal ma syi'ta fa innaka madziyun bihi." Beramallah sesuka kamu, tapi yakinlah kamu satu hari pasti akan dihisab. Ada pertanggungjawaban. Kemudian, "Ahbib man syi'ta fa innaka tufariquh." Cintailah siapa saja kamu ingin cintai. Tapi yakinlah kamu satu hari pasti akan berpisah. Ya pergi dulu atau yang dicintai pergi dulu. Ahbib man syi'ta fa innaka tufariquh. Cintai siapa yang kau cintai, tapi yakinlah satu hari kamu pasti akan berpisah. Beramallah apa saja yang kamu ingin amalkan, ketahuilah bahwasanya kamu akan dihisab, dan hiduplah sesuka kamu, namun yakinlah satu hari kamu pasti akan mati. Ini 3 nasihat disampaikan oleh Jibril kepada baginda Rasulullah SAW. Baginda bersabda, orang yang cerdas adalah orang yang banyak mengingati akan kematian. Di dalam mengingati kematian akan menyadarkan seseorang untuk beramal saleh sebagai bekalannya menuju ke alam barzakh. Fa wa rabbika lanahsyurannahum wasyayatin. Demi Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad, mereka yang ingkar akan hari kebangkitan akan dibangkitkan oleh Allah. Bukan hanya mereka yang akan dibangkitkan, syaitan-syaitan yang disembah oleh mereka sehingga mereka ingkar akan hari kebangkitan karena tipuan syaitan, syaitannya pun aku akan bangkitkan juga. Syaitan akan mati dan akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sembah syaitan pun akan dibangkitkan dengan syaitannya sekali. Wa syayatina thumma lanuhdirannahum hawla jahannam jithiya. Akan kami hadirkan semuanya tanpa terkecuali di sekeliling neraka jahanam dalam keadaan berdiri atau berdiri di atas lututnya. Keadaan manusia nanti di akhirat imma berdiri dengan kakinya atau berdiri dengan lututnya di sekitar neraka jahanam untuk melewati atau melalui akan neraka jahanam yang diperintahkan oleh Allah kepada setiap orang pasti akan melaluinya. Thumma lananzi'anna min kulli syi'atin ayyuhum asyaddu 'ala ar-rahmani 'itiyya. Daripada semua makhluk ini yang kami kumpulkan, kami akan keluarkan yang paling jahat kepada Allah, yang paling ingkar kepada Allah. Dia adalah yang pertama akan dicampakkan ke neraka jahanam. Wa thumma lanahnu a'lamu billadzina hum awla biha saliyya. Dan kami lebih tahu siapa yang pertama kami akan campakkan ke neraka jahanam. Wa in minkum illa wariduha. Walaupun kami akan masukkan orang-orang yang kufur itu ke neraka jahanam, tapi kamu semua tanpa terkecuali, yang muslim, yang bukan muslim, yang mukmin, yang bukan mukmin, wa in minkum illa wariduha. Semua kamu pasti akan lalu masuk neraka jahanam. La ilaha illallah wa in minkum illa wariduha. Macam mana kita masuk neraka jahanam? Warid ini masuk. Kata sebagian ahli tafsir mengatakan, menceritakan tentang seorang arifin ketika membaca ayat ini sambil menangis. Katanya, Allah ini ceritakan orang masuk neraka jahanam, tapi tak diceritakan keluar. Adakah akan keluar yang masuk atau tidak? Masuknya pasti, keluarannya tak disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah sebut wa minkum illa wariduha wasadiruha, setiap kamu pasti akan masuk dan keluar, maka masih seronok pasti keluar. Tapi Allah tak sebut keluar. Qal fil hadis, dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan bahwasanya akan dibentangkan jembatan di atas neraka jahanam dan setiap orang pasti akan lalu di sana. Hanya keadaan orang yang lalu akan berbeza. Ada yang lalu secepat kilat, laju sangat. Ada yang lalu umpama berkuda. Ada yang lalu umpama berlari. Ada yang lalu umpama berjalan. Dan ada yang lalu umpama merangkak.
Keadaan ini berbeza bergantung keadaannya di dunia pada amal solehnya. Semakin banyak amal soleh dan ketaatan dilakukan, semakin cepat untuk melewati neraka jahanam. Bahkan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW ada diceritakan bahwasanya kalau orang lalu di neraka jahanam dalam sirat itu, neraka mengatakan, ya juz ya mu'min fa inna nuraka tahriquni. Hai orang beriman, cepat kamu lalu, cahaya kamu boleh memadamkan panasnya api aku, kata neraka jahanam. Neraka jahanam ini yang panasnya luar biasa, boleh terpadam dengan nur yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala pada orang yang beriman. Dalam riwayat yang lain dinyatakan ada orang sudah lalu neraka jahanam itu dan masuk ke dalam syurga. Katanya, saya dah lalu ke neraka jahanam, katanya. Dia tak rasa. Disebabkan oleh kerana Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan pada nur orang yang beriman sehingga merasa sejuk, sehingga api neraka pun juga hampir padam dengan sejuknya nur yang diberi oleh Allah kepada orang yang beriman. Jadi setiap orang pasti akan lalu di atas neraka jahanam, cuma tak tahu keadaannya yang mana satu. Adakah termasuk yang akan disuruh oleh neraka jahanam supaya laju karena cahayanya boleh memadamkan, atau yang sudah lalu sehingga terpadam sesaat neraka jahanam karena nur yang ada pada seseorang tersebut, atau yang diambil dan dirampas oleh neraka jahanam untuk diterima oleh neraka jahanam, wal iyadu billah. Dalam Sahih Muslim, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mathali wa mathalukum kamathalil ladzi istawqada naran." Perumpamaan aku dengan kamu kamathali rajulin istawqada naran, umpama seorang lelaki yang di hadapannya api sedang menyala. Faja'ala al-janadib wal farash yaqa'na fiha. Binatang kalkatu yang suka kepada cahaya mendatangi cahaya yang ada pada api, disangka itu cahaya. Sementara itu api yang membakar, itu binatang mendekati karena cahayanya, padahal binatang yang mendekati boleh terbakar dengan panasnya api tersebut. Lelaki tadi yang menepis itu kalkatu supaya menjauh, supaya tak mendekati api. Kata baginda Rasulullah, sayalah lelaki itu dan saya yang mengambil kamu daripada tercampak dan jatuh ke neraka jahanam, wa ana akhidhum bihujazikum. Saya tarik kamu untuk tidak jatuh, wa antum tatafallatuna minni, dan kamu berusaha untuk terlepas daripada genggaman aku. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin menggambarkan betapa ramainya orang yang tergelincir ketika merintasi neraka jahanam, wal iyadu billah. Al-Sina Abdullah ibnu Rawaha, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, baca surat ini sampai kepada wa in minkum illa wariduha, setiap kamu pasti akan lalu masuk neraka jahanam. Maka dia menangis. Menangis, sebelahnya ada istrinya. Menangisnya karena terlalu banyak, sampailah kepala itu tertunduk di pangkuan istrinya. Istrinya yang tidak tahu kenapa dia menangis, istrinya pun juga menangis. Kata Abdullah bin Rawaha, kenapa kamu menangis? Kata istrinya, aku nampak kamu menangis, aku menangis. Kata istrinya, kamu menangis kenapa? Kalau aku baca ayat ini, wa minkum illa wariduha, setiap kamu pasti akan masuk ini neraka jahanam. Aku tak tahu bila aku masuk akan keluar atau tidak. Kata Abdullah ibn Rawaha, dan beliau adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang juga dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala akan syurga, namun tetap keadaan takut akan ketentuan yang apa saja boleh terjadi dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dia pun risau dan takut dan tidak bergantung dengan amalnya. Walaupun beliau sahabat, tak bergantung dengan sahabatnya. Walaupun beliau seorang yang ahli ibadah, tak bergantung kepada ibadahnya. Bergantung kepada harapannya kepada Allah agar supaya diselamatkan oleh Allah dengan rahmatnya. Allah Subhanahu wa ta'ala
laisa ahadun minkum dakhalal jannata bi'amalihi, tak seorang pun daripada kamu yang masuk surga dengan amalnya. Wala anta ya Rasulullah, kamu pun wahai Rasulullah, katanya saya pun juga. Hanya saja Allah Subhanahu wa taala mendahulukan rahmatnya kepada saya untuk masuk surga. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oleh sebab itu jangan bergantung kepada amal. Kalau tak bergantung kepada amal, tak payah beramal kah? Beramal. Untuk apa kita beramal? Amal itu umpan mendapat rahmat. Rahmat itu yang akan memasukkan orang beramal ke dalam surga. Untuk apa kita beramal? Untuk meraih rahmat. Untuk apa kita meraih rahmat? Untuk dimasukkan surganya Allah dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ada orang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, masuklah kamu ke dalam surga dengan rahmat aku. Kata lelaki itu mengatakan, ya Rasul, ya Allah, saya ingin masuk surga dengan amal saya beribadah kepada engkau sudah ratusan tahun. Banyak ibadah yang saya sudah lakukan, masukkan saya ke dalam surga dengan amal saya. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau begitu jom kita timbang amal perbuatan kamu dengan nikmat yang aku bagi kepada kamu. 500 tahun ibadah punya pahala ibadah ditimbal dengan nikmat mata yang diberikan oleh Allah. Ternyata ibadah itu belum mencukupi akan syukur nikmat mata. Belum telinga, belum lidah, belum anggota badan yang lainnya. Macam mana? Bukankah setiap hal yang kita nikmati itu yang kita dapat dan kita lakukan ibadah, kita beribadah dengan mata yang kasih mata Allah, kita beribadah dengan telinga dengan Quran yang kasih telinga adalah Allah, kita beribadah dengan harta yang kasih harta kita adalah Allah, kita mendapatkan rezeki banyak dengan hasil kita berfikir yang kasih akal kita adalah Allah. Jadi semuanya datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha, seseorang itu beramal untuk meraih rahmat, dan rahmat itulah yang membawa seorang ke dalam syurga. Maka diperintahkan kita untuk meminta rahmat dari Allah agar supaya dimasukkan syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kana ala rabbika hatman maqdiyah, melalui neraka itu adalah satu ketetapan yang wajib diputuskan oleh Allah kepada setiap orang. Kita ini satu hari nanti akan lalu tempat tersebut. Yang kita berdoa kepada Allah, semoga Allah mendahulukan rahmatnya kepada kita agar supaya tak termasuk daripada orang-orang yang masuk dan tak keluar. Tapi hanya lalu dan keluar, itu pun lalu dalam keadaan sejuk, tidak dalam keadaan panas. Hal ini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran. Ada orang masuk dalam lalu di neraka, dia tak dengar la panas, wala suara, wala bau pun neraka. Innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. Orang-orang yang didahului catitannya oleh Allah dalam golongan orang-orang yang bahagia dan selamat, mereka adalah orang yang dijauhkan oleh Allah daripada api neraka. Lalu, tapi tak rasa. La yasma'una hasisaha. Mereka tidak mendengar hasisaha, suara neraka, la panasnya, wala baunya. Lalu, tapi tak rasa. Lalu, tapi tak mencium dahsyatnya, jijiknya bau neraka. Siapa dia? Orang-orang yang didahulukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya. Lalu, tapi tak rasa. Moga-moga kita termasuk daripada golongan orang itu, insyaallah ya rabbal alamin. Dan orang-orang tua yang mendahulu kita, ya rabbal alamin. Dan juga apa yang kita bacakan tahlilnya, Bibi siapa namanya? Bibi Ramsar binti Abdul Khaliq. Mudah-mudahan almarhumah termasuk daripada golongan orang itu yang kita lalu dalam keadaan selamat dan tidak dirasakan apa-apa yang menakutkan. Dan kita insyaallah ya rabbal alamin diberikan panjang umur oleh Allah, husnul khatimah. Ketika ajal datang, maka didatangi oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat-malaikat yang membawa kain yang terbuat daripada sutra berwarna putih untuk menerima kita punya ruh. Kata baginda Rasulullah, kalau orang itu baik dan akan meninggal dunia, malaikat datang membawa kain sutra berwarna putih. Untuk ditempatkan pada kain sutra itu ruh yang keluar daripada jasad. Kemudian itu kain sutra kita tak nampak. Tapi Nabi berbicara demikian. Ruh itu ditempatkan di atas kain sutra.
dibawa, di offer daripada satu malaikat kepada malaikat yang lain. Upacara pesta malaikat ketika menerima ruhnya orang-orang beriman. Malaikat seronok. Kata malaikat mengatakan satu dengan yang lain, alangkah wanginya ini ruh yang lebih wangi daripada minyak kasturi. Sehingga sebahagian orang ketika nyawanya dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, orang-orang ada di sekeliling boleh menghidu wanginya. Dan memang itu dikatakan dalam hadis, bagi orang-orang yang khusus, bagi para malaikat dapat menghidu dengan jelas. Wanginya lebih wangi daripada minyak kasturi. Dibawa ruhnya ke atas, belum sampai ke langit. Penghuni langit dari malaikat sudah mengatakan, tidak menciumkah kau bau wangi? Satu dengan yang lain berkata, tak lama terdengar suara ketukan pintu. Gal siapa fulan bin fulan? Dengan siapa kamu datang? Dengan ruhnya fulan bin fulan. Sungguh ruh ini wangi, lebih wangi daripada minyak kasturi. Disambut daripada langit 1, 2, 3 sampai jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, lalu kembali ke bumi. Ke bumi setelah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, disuruh kepadanya, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Disuruh demikian kepada ruh tersebut. Penduduk langit sudah menyambut kedatangannya, baru kembali ke bumi. Kembali ke bumi kemana? Pergi jasadnya yang sedang diurus, yang sedang dimandikan, yang sedang dikafankan. Orang semua menangis. Keluarganya menangis, anaknya menangis, saudaranya menangis, kerabat-kerabatnya menangis. Itu ruh di samping jasadnya mengatakan, ayo cepat bagi cepat. Oh, punya seronok dia. Ya, alam yang berbeza. Di satu alam orang bersedih dan menangis. Di alam hakikat orang yang meninggal dunia kalau ia orang baik, itu adalah kalau dihimpunkan segala kebahagiaan dan kesenangan di dunia ini, berbandingkan dengan sesaat orang akan masuk dalam alam barzakh, belum lagi masuk, nak masuk alam barzakh, seronoknya tak dapat dibandingkan. Apalagi masuk dalam alam barzakh, apatah lagi nanti di akhirat ketika berada di syurga. Bagi orang berada dalam barzakh, kalau dia orang yang baik, Allah, dia kata kenapa lama-lama hidup di dunia? Yang di dunia dok sibuk dengan syahwatnya, dengan pangkatnya, dengan kejaran kekuasaannya, dengan duitnya, dengan melancongnya. Nak dibandingkan sesaat di alam barzakh, kalau dia termasuk orang yang tak ada apa-apanya. Hakada diceritakan tentang orang berada di alam barzakh, sambutannya yang menyambut malaikat. Ruhnya itu bukan satu malaikat yang sambut, banyak malaikat. Digiring itu ruh macam pengantin yang sedang dikarak kepada pengantin perempuannya. Macam itu juga ruh akan dikawal dengan sekian ramai malaikat untuk menggiring dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika selesai sudah dikafankan, di bawah jenazah pergi ke alam barzakh, di bawah situ qaddimuni, itu ruh bercakap, tapi tak ada siapa yang dengar. Karena memang ada hijab antara mereka dengan kita berada di alam dunia. Tapi Nabi bagi tahu kepada kita itu ruh bercakap. Bukan tujuannya untuk memperdengarkan kepada kita, untuk kita belajar, kita itu akan boleh jadi seperti ruh itu atau tidak. Ruh itu akan berkata, qaddimuni, cepat, bawa saya pergi ke kubur, jangan lama-lama. Oleh sebab itu orang kalau meninggal dunia, kalau dia orang yang baik, maka untuk kenapa kita diperintahkan mempercepat pengebumian? Kalau dia orang yang baik, dia tak sabar tunggu tuh. Tak payah tunggu lama-lama. Nak tunggu fulan. Nak tunggu fulan. Bukan tak boleh. Tapi yang orang meninggal dunia, kemaslahatan si mati didahulukan. Sebab ini haknya si mati. Untuk cepat disimpan. Dia sudah lama menunggu untuk menikmati apa yang ada di sana. Kenapa ditunda lama-lama sehingga dia menghalang si mati untuk menikmati alam barzakh? Coba kita dihalang untuk menikmati kenikmatan, kan marah juga. Orang yang mati kalau dia orang yang baik, dia tak sabar berada di dunia. Tak sabar untuk dimandikan, cepat. Qaddimuni,
qaddimuni. Walihada fil hadis ketika jenazah dibawa di hadapan Rasulullah, katanya baginda Rasulullah mengatakan, mustarihun au mustarah. Ini mayit sedang akan pergi rehat atau orang lain yang rehat. Orang meninggal dunia kalau dia orang baik, pensiun daripada amal soleh. Tak ada lagi kerja, tinggal petik buah. KWSP fi alam barzakh. Wallahi fi alam barzakh kita ada KWSP. Tapi bukan buatan manusia. KWSP-nya Allah Subhanahu wa taala yang kita tanam fi alam barzakh, kita akan petik bukan di masa tua, tapi di masa di alam barzakh. Zikir, tasbih, i'tikaf, majelis ilmu, sedekah, puasa, haji, umrah, Quran, itu yang akan kita petik. Adapun sembang-sembang kosong, tengok bola sepak, wala homo yang bukan haram, tapi tak ada. Lalu pada bayaran pahala pada time kita sedang sembang wala tengok bola sepak, kosong. Mana dia? Awak tengok bola sepak. Bukan nak halang tengok bola, sekali lagi bukan. Tapi setiap menit, setiap saat amal yang kita lakukan itu ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan, kalau sebesar biji zarrah ada timbangannya, apatah lagi lebih daripada itu. Biasakan pegang tasbih kemana-mana, driving ke subhanallah, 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 tengah jalan apa jam apa subhanallah, supaya waktu yang kita lalui tidak sunyi daripada ibadah, dan itu yang akan dilihat sebagai balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita husnul khatimah insyaallah ya rabbal alamin. Arwah yang sedang kita bacakan tahlilnya juga mudah-mudahan termasuk daripada orang-orang yang bahagia di alam barzakhnya. Keluarganya diberi kesabaran dan tabah oleh Allah Subhanahu wa taala dan redha. Wala naqul illa ma yurdi rabbana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. يا رب بالمختار أكرم شافع أصلحنا للأحوال جنبنا الردى وصلح شؤون المسلمين وعافهم وتولهم وادفع شرور من اعتدى يا رب واجمع شملهم والتف بهم وانصر بهم دين النبي وأيدا ثبت لنا الأقدام واغفر ذنبنا وانشر بنا في الكون أنوار الهدى وانظر إلينا أجمعين وعافنا سرا وجهرا واشفنا من كل داء حسن اليقين منك هبنا واحبنا واحمي حمانا واكفنا شر العداء واقضي لنا الحاجات أجمعها وزد يا واسع الإفضال منك محامدا اختم لنا الأعمار بالحسنى وفي الفردوس فاجمعنا بطه أحمدا اختم لنا الأعمار بالحسنى وفي الفردوس فاجمعنا بطه أحمدا اختم لنا الأعمار بالحسنى وفي الفردوس فاجمعنا بطه أحمدا وبمقعد الصدق نشاهد وجهه بحضائر القدس منازل شهداء وبجاهه يا ربي فاجعلنا به من أسعد القوم الكرام السعداء وبجاهه يا ربي فاجعلنا به من أسعد القوم الكرام السعداء وبجاهه يا ربي فاجعلنا به من أسعد القوم الكرام السعداء وأدم صلاتك والسلام عليه ما هب الصبا بالفتح أو حاد حدا والآل أهل الطهر والصحب الكرام وتابع بحبيبك الطهر اقتدى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام واخر دعواهم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Alhamdulillah, kita minta juga Ratik Fatihah khusus sekali lagi untuk almarhumah Hajah Bibi Ramsar binti Abdul Khalik, Allahyarham Muhammad Jakil bin Ahmad, almarhumah Hajah Liha binti Paimin, Allahyarham Azam Arif Faiz bin Rusdi Reza Ali Faiz, dan juga kesihatan untuk Haji Husin bin Haji Isa Nuridah binti Haji Bernin, kesembuhan untuk Muhammad Fadli bin Muhammad Nazri, kepada Syarifah Safiyah binti Syed Yasin ibunda Habib Najimuddin, Habib Abdullah bin Abdul Qadir, Datin Halimah, kesembuhan untuk Datin Halimah, Burhan bin Husin, Rokiyah bin Hayaran, Kamsiah bin Mak Yusuf, dan Ustaz Fuad bin Ismail, Syekh Umar bin Abdul Alim, dan dimudahkan segala urusan jemaah haji kita yang akan berangkat, termasuklah Nuraini binti Nuraini Abdul Aziz, Faridah binti Abdul Aziz, dan semua jemaah haji insya-Allah. Ini apa? Arwah. Dan arwah Syarkhan bin Abdul Rahman. Tak Fatihah daripada Habib. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج البرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ابدلهم دارا خيرا من ديارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من أزواجهم. اللهم أعذهم من عذاب القبر وفتنته وأعذهم من عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. كرمنا بحسن الخاتمة بعد عمر طويل وحال جميل مع ثبات تمكين برحمتك أرحم الراحمين. يا الله من قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرا من حفر النيران. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا والمسلمين وعافي مبتلانا المسلمين ومن ذكرنا أسمعهم. اللهم رب الناس أذهب عنا وعنهم الباس. اشفي أنت الشافي وعافي أنت المعافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفهم. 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 اللهم وفق جميع الحجاج إلى بيتك الحرام وزيارة حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل حجهم حجا مبرورا وسعيهم سعيا مشكورا وتجارة لن تبور. اللهم احفظ صحتهم وعافيتهم واجعل طوافهم طواف الصالحين وسعيهم سعي الصالحين وإحرامهم إحرام الصالحين ونيتهم نية الصالحين واجعلهم من وفودك يا أكرم الأكرمين وتكرم عليهم بقبول زيارة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم زيارة مقبولة والدعاء مستجابة والحاجات مقضية حسية ومعنوية. وأكرمنا جميعا لزيارة حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم وزيارة بيتك الحرام مع الأهل والأولاد والذرية والأحباب والإخوان ومن نحب يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين على هذه النية وكل صالح شمل آخر الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. جزاكم